Bienvenue encore une fois dan zot nouvo lemision de la MBC, Éclairage économique, ki ankor enn fwa pe et konsakre a Financial Literacy Week ki finn ena lie a Rodrig, kot sa fwa la, nou pou al a la rankont des acteurs des assurances par rapor a bann proze ki zot ena pou Rodrig, me osi pou Moris. Vashish Ramkelawan, sekreter zeneral de l'Association des assureurs de l'île Maurice. Kouma zot, o nivo bann asirer, zot pe pran sa bann sizestion la? Lasirans, li la pou le devlopman ekonomik e sosial de lil Moris. E Rodrig, li parti integrant de lil Moris. Ena bann bezwin a Rodrig e nou tre konsian de sa. Donk, lavizit, li kadre dan enn nou bann obzektif primer, se al ver bann stakeholders pou explike. Donk, nou finn al ekout e nou finn osi partaze e bann asirer prezan, nou ena boukou bann manm ki isi. Sertennman, nou pran bann sizesion, mintnan nou bizin travay lor la e asire ki nou pe kouver. Parski enn zafer pou nou ki inportan, se ki tou devlopman ki nou fer, li bizin partisipatif, li bizin soutenab e li bizin osi inklizif. Donk, tou dimoun, ki li dan Moris, ki li dan Rodrig, bizin trouv zot avek le sekter dasirans, parski le sekter dasirans, li tre, tre inportan. Li pa non selman protez dimoun, li protez zot fami, li protez zot bien, me li osi ede pou devlopman enn pei, devlopman enn landrwa. Zordi, kan nou pe vinn Rodrig, kan nou pe koz ek zot tou, nou pe koz bann nouvo infrastriktir, noumem nou pe trouve e nou pe koz enn indistri tourism emerzant, nou pe koz bann lantrepriz, bann PME ki ena enn rol inportan a zwe, e nou bizin kapav ankadre zot, vinn avek bann solision pou zot risk e donn zot tou le sipor neseser. Ou ti dan panel par rapor a lasirans medikal, ena bann sizestion tre pertinan de lapar de bann Rodrige. Kouma zot pou pran sa an konsiderasion? Bann sizesion tre valab. Dan ladiskision, nou finn ekout zot e zot finn fer par zot bann nesesite. E avek bann asirer, definitivman, nou pou travay lor enn solision, nou pou vinn avek enn prodwi ki customize selon le bezwin e le challenge ki bann la ena. Definitivman, nou pe travay lor la e o nivo de lasosiasion osi, nou pou pran li avek tou bann manm. Me sertennman, nou finn toultan inove, nou finn toultan la pou lasosiete e nou pou kontigne e Rodrig, li integran dan tou bann demars ki nou pou fer. Bonzour, Misie Rishi Sookdawar e Misie Vikash Piran. Nou la a Rodrig, dan le kad di Financial Literacy Week. Rishi Sookdawar, explik nou enn tipe prezans de la NIC a Rodrig. La, depi ase lontan, nou ena enn prezans isi e nou vizit avek le chairman, biensir, se pou ranforsi enn tipe nou prezans isi e osi get lintere enn tipe pou le Rodrige isi, kouma nou kapav devlop bann prodwi bien spesifik pou le Rodrige isi, pou ki zot kapav benefisie pou bann prodwi finansie, lasirans, entre autres. E sa prezans la, kouma zot kont pou expann li? Nou fer osi bann vizit pou gete si nou kapav ena enn prezans boukou pli aksantie a Port Mathurin posibleman, e eseye de trouv enn anplasman boukou pli aksesib a tou le Rodrige disi. Nou finn gagn panel discussion par rapor a lasirans, kot nou gagn lokazion ekout bann natif de Rodrig vinn de lavan avek zot bann sizestion. E ki ou tire dan sa bann sizestion la? Ena enn spesifisite a Rodrig. Ena bann sertenn kontrint osi a Rodrig. Par exanp, kan ou get bann asirans medikal, pou zot kapav fer le deplasman, li kout ser, setadir pou sorti disi pou vini a Moris ou ayer. Donk, ena bann hurdles, nou apel sa. E nou, nou pans pou trouv enn solision pou kapav demokratiz e fer lasirans vinn boukou pli aksesib isi. E potansielman, nou pou osi reflesir lor devlopman bann sertenn prodwi ki kapav boukou pli adapte pou le kontex rodrige. Mersi boukou, Rishi Sookdawar, pou sa bann presizion la. Nou ena osi prezans di chairman de la NIC a Rodrig, Vikash Piran. Donk, Vikash Piran, dir nou enn tipe ou vizion ek ou stratezi pou la NIC o nivo de la Repiblik, ke se swa Rodrig, ke se swa Moris? Stratezi ki nou pe bizin met an plas, se kouma nou kre valer pou le group de NIC. Si nou pa pou inove, si nou pa pou diversifie, donk nou, mo panse avek konpetitivite ki ena lor marse, li pou tre difisil to sustain growth in the future. Donk, nou pe dir kre valer, me anmemtan nou kre growth dan lakonpagni. Me enn aspe ki toultan ki'nn bien pros e ki mo valorize, se nou bann anplwaye, nou bann stakeholders. Nou bizin tou ansam pou nou kapav kre sa valer ki nou pe rode la. San ou devwal tou stratezi, ena kiksoz inovan ki ou pe anvi menn de lavan? Nou'nn revwar tou nou prodwi lasirans avek bann ti goodies, rann li pli atraktif, atiran pou le kliyan, mem lor kote so benefis ki ou pou gagne an retour. Nou kone avek Covid, par exanp, ki finn enn moman tre difisil pou tou lemonn dan Larepiblik, ikonpri a Moris, kot nou kone ki popilasion inn fer fas a bann kriz finansier. NIC, nou pe deviz enn prodwi ki nou pou amenn lor marse. Li for probab ki diferan antite deza ena li, me petet lafason ki nou pou prezant le prodwi, li pou boukou pli aksesib a lapopilasion. Diferan lign de biznes, se kouma NIC kapav amenn nouvo sours de reveni in the group. Donk, nou pe travay deza avek bann diferan partner. Nou osi, dan nou plan de stratezi de expansion, kouma nou fek koze lor Rodrig, par exanp, kouma nou kapav ena enn plis lanfaz, enn prezans pli for a Rodrig, e osi dan rezion avwazinant, kouma mo pe dir sa, se ke se swa an Inn, ke se swa an Afrik, ki mo panse ena boukou a explore. Donk, se sa bann stratezi la ki nou pe travay deza. Vikash Piran, Chairman National Insurance Company, mersi boukou pou bann presizion ki ou finn akord nou isi a Rodrig dan le kad Financial Literacy Week. Mersi a vou. Rishi Sookdawar, CEO National Insurance Company, mersi boukou osi pou bann eleman de repons ki ou finn donn nou isi dan kad sa Financial Literacy Week a Rodrig la. E avek NIC, nou krwar ki nou pou konn ankor bann devlopman dan le semenn a venir. Très, très bien. Yes. Nou kapav konfirme. Très bientôt. Très bientôt. Ki explik prezans bann asirer isi dan kad sa Financial Literacy Week a Rodrig la? Antan ke prezidan de lasosiasion, donk nou aprose par minister pou vinn donn enn koudmin dan Financial Literacy Week. Donk, li inportan pou nou, nou la parski nou panse ki li inportan ki, antan ke asirer, nou vinn lor aviz lepiblik rodrige ki bann prodwi nou ena e ki nou kapav ofer zot pou ki zot, demin, si zot gagn enn reklamasion, nou kapav la pou ed zot. Donk, antan ki Jubilee, nou ti vinn fer enn prospek ena enn mwa. Donk, nou trouve ki ena bann potansiel a Rodrig pou ki nou expand biznes. Donk, se pou sa ki nou la, antan ke lasosiasion, pou vinn donn enn kou, sirtou bann salesperson e bann azan a Rodrig, pou kapav donn enn good customer service sur lil, kouma nou fer a Moris. E antan ki Jubilee, nou la pou vinn ofer nou bann prodwi o piblik. Tou seki nou pe aplike Moris, nou anvi aplik li osi. Donk, nou bizin dabor, kouma nou fer Moris, nou explik zot ki nou ofer, kouma nou kapav kouver zot, e ki zot bann drwa antan ki kliyan, e ki nou bann drwa antan ki asirer. E osi, li inportan ki, kouma dir, nou, lasirans, se enn zafer ki li tre teknik. Boukou dimoun, zot gagn difikilte pou konpran. Se pou sa, basically, avek bann simple words, nou la pou explik zot. E nou la osi pou ki nou bann anplwaye, nou bann azan e nou bann salesperson, zot kapav donn sa servis la a nou bann kliyan rodrige e ki nou tou, kouma dir, gagn enn win-win situation. Atma Biari de la SICOM, ou finn gagn lokazion pran par dan enn panel discussion lor lasirans dan kad Financial Literacy Week a Rodrig. Laprezans de SICOM a Rodrig, eski inportan? Wi, wi, sa se enn tre bonn kestion parski, kouma nou kone, kanmem, Rodrig park de Moris, donk nou, kom enn konpagni kanmem, nou ena enn rol tre inportan ki nou zwe a Moris e a Rodrig. Donk pou nou, nou vinn dan Rodrig zisteman pou konsolid inpe sa prezans la, parski avan kanmem nou ti ena enn brans, zordi nou pe oper atraver enn azan dan lapos, me nou pe vini pou gete e nou pe trouv bann oportinite kouma nou kapav ed boukou bann Rodrige, parski lasirans kanmem se enn domenn tre inportan, ki li swa individiel, ki li swa bann konpagni, sirtou bann ti antrepriz ki ena pa mal a Moris. Donk nou vini, nou gete, nou pe ekoute, nou kontign ekoute, e an se fezan, nou pou gete apre ki nou kapav aporte kom prodwi, kom servis, kom ed, pou nou bann kamarad Rodrige. Finn ena enn panel dan kad sa Literacy Week a Rodrig la, kot bann Rodrige inn fer bann sizestion, e bann sizestion vinn sirtou o nivo medikal ek mem o nivo lasirans loto, kouma nou dir. Par rapor ek sa bann sizestion ki'nn et fer la, mo panse bann asirer pou bizin reflesi aster. Bann prodwi ki nou ofer a Moris, kanmem, nou ena bann sipor bann intermedier, ok? E sa, li tre inportan, parski, par exanp, nou koz, nou ena bann surveyor ki dan Moris, nou ena bann towing agents ki zot la pou ede an ka de depanaz. Moris, nou ena klinik prive, lopital. Donk, tou sa bann infrastriktir, bann third party, bann dan lekosistem mem, kanmem nou travay avek tou sa bann lantrepriz la. Bon, Rodrig, petet nou pena mem setup. Donk sa, nou bizin asize, konpran bien. Lerla, koumsa, nou kapav koumsi customize nou servis an fonksion di pei, me osi an fonksion di tip de klian ki nou ena. E Rodrig, li inpe inik dan sa zanr la. Donk, bann prodwi lasirans ki nou pou fer, nou pou bizin get enn kou kouma nou pou mont li pou Rodrig spesifik. Nou ena enn de zafer ki nou pe travay, ok? Nou kone, par exanp, letan nou koze, nou trouv problem medikal, se enn zafer ki zot diskite. Donk, a la SICOM, nou pou gete kouma nou pou sey mont enn de prodwi pou bann Rodrige. E nou gete kouma nou kapav servi zot. Me nou pou travay lor sa bann solision la. Vwala donk, ser telespektater, nou deziem lemision dan kad Financial Literacy Week a Rodrig, li pe tir isi a Safa. Nou finn gagn lokazion konpran lanze di sekter dez asirans a Rodrig. Nou esper retrouv zot tre biento dan enn lot ledision de Ekleraz Ekonomik, kot nou pou explor an profonder enn lot size ekonomik e de finans. Mersi pou zot latansion e a tre biento.